Sten. Andri. Kas see mäng on Eestist? Ääremaa. Aa, okei, okay. Ma ei hoomanud seda. Seda peent huumorit. Liiga see hea. On, see oli liiga hea. Koha see on Borderlands 3. Kaua oodatud Borderlands 3. Mis on täpselt nagu Borderlands 2. Mis on siis aasta 2012 ilmunud... Kuidas sa nimetasid seda? Kogu ja... Kogu ja tulista. Kogu ja tulista mäng. Miljard relva. Mingi siuk arv. Hästi palju kõdes. Nad ju reklaamtekstis ju ütlesid otsa välja, et miljard. Miljard relva. See on hästi palju. Jah. Bazillion. Aga ka eelmistes osades on olnud. Oi, siin on kohe näha, mis ka mul Borderlands 2 hakkas pinda. Eks siis tekstuuride laadimine võtu aega. Ja selles mõttes, et sellel rindel ei ole väga mitte midagi muutunud mängus. Siin aha. On... Nüüd me näeme siin juba seda kogumisosa. Põhimõtteliselt see on esimene Borderlands, mis siis, kus on nagu mitu erinevat maailma ja kosmose laev on Sanctuary see kord ja siis sa saad erinevate planeete vahel sõita, aga see on põhimõtteliselt selline, ma ei tea, see ei ole nagu oluline. Et okay. See nagu tegelikult ei muuda mitte midagi, et see süsteem, et sa lähed ühest sellest alalt teisele on ikka täpselt samasugune, et see on mingi siuke map transition teema. See masin, millega sa sõitsid, see just meenutab mulle South Parki. Ta seal oli ka sarnane, kus mida sa pidid juhtima oma haanuselihastega. Ja suulihastega ka. Ja täpselt. Sa pidid kahta asja korraga tegema. See on vast kõige mõnusam liiklusvahend. Ta graafikaliselt näeb parem välja, kui Borderlands 2 loomulikult. No, jah. Kuigi see stiil on ikka sama, et see nagu niivõrd tähele ei pane seda. Ja ta kuidagi tundub nagu puhtam natukene olevat. Kuigi ma muidugi ise seda PC peal veel ei ole mänginud, ma kindlasti tahan seda teha. Ja siis ma saan rääkida sellest, kuna Borderlands 2 ma mängisin tegelikult päris hiljuti. Sest minu mõelest Borderlands mängu seeriana on ideaalne mäng sellise olukorra jaoks, kus sul on kaks paari. Ja poisid mängivad videomänge, tüdrukud nii väga videomänge ei mängi. Ja siis Borderlands on just see, kus on nagu paarid saavad koos mängida. Et selles mõttes on Borderlands üks väga tänuväärt mänguseeria. Jaa. Borderlands 3 puhul saab kohe öelda, et see mängituse pool, see on jumala äge. See lugu ja huumor ja see hakkab närvidele käima. No vähemalt minule, eks huumor on muidugi selline subjektiline asi, aga siin on, ma ei tea, see on muidugi selline laisk ja hästi kulunud. Ühes podcastis rääkisime ka päris pikalt sellel teemal. Eks siis, et põhimõtteliselt naljad on aastast 2008. Midagi sellist, no siin on legit on üks vihje South Park episoodile, mis on aastast 2008 pärit. Peakorjasid üles samast, jah? Pead on ikka hea saada. Mis see level sa siin oled? Meie oleme mingi asi. Tegelikult seda peaks nägema siit ka, kui no näend, level 20. No, midagi oli ees. Aga vaatame, mis meil siin on. Paneme selle pea kohe ära. Kas see on nüüd üks nendest uutest tegelastest, kellega sa mängid? No siin on, jah. Igas mängus on uued tegelased. Aga osad vanad tegelased ju tulid üle või ei tunda? Ei, no nad on nagu kõrvaltegelastel on alati olemas olnud, aga lihtsalt mõtlen, et uued tegelased on nagu mängitavad alati selles mõttes. Iga uue järgneva episoodiga muutunud. See tegevus, et leiad kasti ja teed lahti, see on nagu siuke ka pisut arhailine nüüdseks. Võttes arvesse, et esimene Borderlands ilmus 2008, 9, 10. Ma pakuks 2008, midagi sellest. Midagi sinna kanti. Kui me räägime sellest, et huumor on halb, on ju, mängitavus on aegunud, sama mäng, mis aasta 2008, miks keegi peaks seda praegu mängima? Sellepärast, et see gameplay loop, nagu, see on jätkuvalt tegelikult toimiv. Et see on nagu selline pisut aegunud, aga samas ta töötab. Et miks sa peaksid muutma midagi, mis töötab, ei näe? Lihtsalt muutma. Et nagu nende erinevate relvadega tulistamine ja kaklemine ja need enda võimete kasutamine, see on nagu tegelikult selline rahulduspakkuv tegevus. Ja näeb siuke kena välja. Siin vahepeal Rhys rääkis seal üleval nurgas. Rhys on see tegelane, kes pärineb, vaata see sama, pärineb Tales from the Borderlandsist ja siis see on nagu selline, kus ma ütlen,
tore tunne teda näha. Visuaalsed asseteid, mis siin kasutatud on, need tunduvad küll nagu suhteliselt üks-ühele Borderlands 2. Jah, tunduvad küll, ma räägin, et selle... See mingi see uks näiteks on täpselt Borderlands 2 ja kõik need, need müügiautomaadid on Borderlands 2 ja... Et selles mõttes, et nagu... Pigem on tunne, et, et 2K on siin teinud... Haltuurata. No selles mõttes, kui sul need assetid on olemas, siis see on tegelikult igati... Igati tark tegevus kasutada uuesti. Aga siis on nagu selle võrra midagi uut toodud siia või? Ma mõtlesin enne ühe elementi peale, mida nagu ma ei mäleta varem teistest mängudest. Aga ma unustasin selle praeguseks ära, vaatame korra siit. Äkki tuleb menüüst vaadates meelde. Ossa juudes, mis kaart? See näeb välja nagu Star Trek. See menüü on ju täpselt Borderlandsi kahest. See on need, täpselt... Need on... See on mingi post-game teema. Ega nagu... Väga vist ei olegi midagi. Praegu ütleksid mulle, et sa mängid Borderlands 2, siis ma jääksin uskuma. Ega siin peale uute tegelaste nagu väga midagi uuenduslikku niivõrd palju ei pakuta. Kuidas siin kogu see grindimisteema, et ega siia jumaleste mikromaksed pole sisse toodud? Ei, mikromaksed ei ole. See on täpselt sama süsteem, et aegajalt arendajad jagavad neid kuldseid võtmed, millega sa saad siis Sanctuaries, ehk siis selles kosmoselaevas, millega ringi sõidame uusi ägedaid relvi. Siin on mingi audiologi. See on Borderlands 2. Zero. Jep. Nulliga. Haha, ta on nii lahe. Esimeses Borderlandsist mulle jõhkalt meeldisid need lõpubossid. Ja ka teed Borderlands 2, kuidagi nende lõpubosside see disain ja... See oli nagu räigelt uus. Näiteks Borderlands 2 üks esimesi lõpubosse oli see väikene tüüp, kes oli suure tüübi peal, kes lasi neid rakette. Okei. Okay. Mõin mäleta väga nagu. Siin on kuidagi suksed unustatavad veits. Oi, siin läks mingiks rämedaks, märuliks. I'm proud of you, beast. Mulle muidu väga meeldib see enda mängija tegelane, et on nagu suke kogu selle muu möllu keskel, ehk siis kõik need kõik, peaaegu kõik kõrvaltegelased on suht sama vitsaga löödud, et jaa, ma olen hull ja mulle meeldib tappa stiilis. Või siis ma olen hästi häidine, see on ka teine arhetüüp. Aga Flack, ehk siis see tüüp, kes, kellel on alati üks loomake kaasas, tema on nagu selline suge veits tõsisem badass tüüp. Ta ei tee mingit lolli nalja. Seda ei ole. Sul läheb ka raskeks natukene. Jah. Resurrect Ally. Ma panin, et olla nagu selle inline selle mängu huumoriga, siis ma panin selle nimeks Mr. Patchiks. See on, nagu see on tõesti siuke klassikaline Borderlands huumor. See on mõtlesin, et see ei ole kõige kohutavam, aga nagu need naljad on lihtsalt sellised hästi etteaimetavad, kuna noh, Borderlands ise on ka kasutanud täpselt sama asja. Eks siis Borderlands 3 on põhimõtteliselt mäng Borderlandsi seeri armastajatele ja kui sa ei ole varem selle seeriga kokku puutunud, siis ega vist Borderlands 3 sulle nüüd ka väga ei ole. Jah, põhimõtteliselt. Sest ma arvan, et praegusel 2019 sügis ja talvehooajal on kindlasti põnevamaid mänge, millel on aega panustada, kui sa ei ole hardcore Borderlandsi fänn. Selles mõttes ma nagu, mulle kaks väga meeldis, omal ajal, ma ei tea, kuidas praegu hitiks, ma eeldan, et umbes sama moodi nagu Borderlands 3, aga ma nagu ei kahetse väga kolme mängimist ka, isegi kui osad asjad mulle väga, noh, väga istu, siis noh, nagu ma juba ütlesin, see mängitavust läheb ikkagi jätkuvalt peale. Ilmusta nüüd siis meil... septembri alguspoole, keskel... Ühesõnaga mäng on väljas. Jah, on küll väljas, jah. See on tõene. Ja... Me enne kusuri saatsin, mul on mingi 24 tundi põhimõtteliselt. Okay. Ja PC peal on mäng Epic Games'i eksklusiiv. Pool aastat, jah. Mis ta põhimõtteliselt tähendab siis seda, et ta ongi nagu Epic Games'i eksklusiiv, sest ega ma ei usu väga, et pool aasta pärast seda mängu keegi nagu tahaks. Ei tea. Selles mõttes kindlasti võtaks, oi juudas, et on piisavalt palju inimesi, kes ütlevad Epic Games'i poele ei. Kas meil on siin kedagi tulistada ka? Ai, Blin, ei jõudnud.
ei olnud mahti. Sul on väga naljakas keha ja ehitus. Jaa. Ma olen siuke robustne, ma olen robot. Mm-hmm. Kes omab... Ja ka see animatsioon on sama. Jaa. Ja selles mõttes jää, et nagu Borderlands 3 ei võta väga riske. Mm-hmm. Lihtsalt on kahju muidugi. Mm-hmm. Sest tegelikult nagu see... formaat ja see ajuvaba lugu ja need ajuvabad tegelased nagu annaksid alus selle jaoks mm-hmm. et sa võidki nagu panna reaalselt täiega hulluna jah, aga nagu põnevalt et hullu panemine ei ole päris see, et ma olen nii hull, mängi mu mängu, osta seda või ma jooksin valele poole God damn it. Eks ma siis jooksen? Kui erinevad siin need keskkonnad on? Piisavalt alustad Pandoral, Pandora on selline klassikaline kõrb, siis ma olen käinud juba kuul, mis meenutas veits Destinit. Mm. Ja siis see linn on ka päris selline, päris uus. Ma eeldan, et siin on veel küll ja küll veel neid kohti ees. Ja siis oli üks eraldi linnaosa, kus tehti Battle Royale. Ma loodan, et läbi selline mõnitava huumori või? Põhimõtteliselt see võistlus selle nimel, et kes ellu jääb, saab ühe mingi tüübiga magada. Jaa. Sain see siis või? Ei, ma tapsin ära ta. Nii, vaatame, äkki saab midagi head relv. Relvade puhul, et ma ei ole nagu leidnud nii palju erinevaid, mida vahetada. Ära nügi nüüd, Mr. Patchix, come on. Võtame poogen ära. Ja selles mõttes, et Ragnar rääks podcast ajal, et kogu aeg vahet ja kogu aeg võtad uusi ja mulle nagu ei ole ette sattunud selliseid. Mingil veidral põhjusel, et võtad nagu selle võrdluse siis lahti, siis paned mingil pulgale vaata, et tegelikult see ei ole nagu nii hea. Mm-hmm. Ma vaata, minule Borderlandsi puhul käis ka pinda see, et see valiku võimalus oli ületanud kriitilise piiri tänu, millele sa enam valikud ei teinud sellepärast, et sul oli liiga palju valida. Mm-hmm. Et ma mingil määral lähenesin läbi selle, et okei, et sul mingid kindlad vastased eeldavad kindlaid relvi, et näiteks, et kui sul on väga hea põlema panemisrelv või tulega relv, siis ei lähe selle relvaga nende tüüpide vastu, kes samamoodi panevad põlema asju. Mm-hmm. Aga muus osas oli ikkagist nagu suhteliselt ükskõik. Põhimõtteliselt, kui sa piisavalt palju peaga vastu seina jooksed, siis läheb siin katki ka lõpuks. Ma ei saanud paralleelist aru, aga okei. Okay. Noh, et kui sul on piisavalt võimas relv, siis saad tulega tulevastu ka võidu. Yes. No, siia. Tule siia, pois! Kas sa mäletad, kas Borderlands 2 mõnel tegelasel oli ka siuke kaaslane või? Esimeses oli see snaipri tüüp, kellel oli juba see lind. Teises meil oli Zero, meil oli see kõneti turreti tüüp, meil oli Maya ja siis meil oli see väike lühike... Vist ühelgi ei olnud mingit kaaslast. Ma mõtlen ka, et mul nagu Borderlands 2 teisest äkki võimalik, et nende lisa tegelastel kellelgi oli? Või... Mis seal toimub? See on hea. Nullhound. See oli veider. Miks ta peal oli, on küsimus. Hurry! Jaa, kohe. Aga enne veel. Enne kõige tähtsam osa. Raha. Jaa, riis, jaa, kohe. Teen seda esimesel võimalusel. No nii. See... Oho. See plahvatusanimatsioon oli küll halb. Mhm. Kui me oleks kunagi teinud Borderlands 2 video omal ajal, siis põhimõtteliselt oleks võinud lihtsalt selle uuesti uploadida. Aga me võime teha kiiresti Borderlands 2 video. Aga samas mina näen ennast seda mängu mängimas. Ja no selles mõttes jah, ma olen ka ööpäeva juba siia matnud ja mängin lõpuni kindlasti, et nagu ta ei ole. It's not bad! Aga aasta 2019 sa ei saa siukse lausega mängu soovitada. Mängi seda, sest see ei ole halb. Sel on see miski, mis hoiab küljes kinni. Võiks rohkem riske võtta, võiks natukene uuenduslikum olla. Aga äkki nad mingisuguste DLC-de asjadega nagu lähevad natukene käest ära? Võibolla. Heas mõttes siis käest ära. Vähemalt, et tahaks loota, et Borderlands 2 oli küll, et need lisategelased tegelikult olid ju päris huvitavad. Ma küll ei mäleta neist mitte ühtegi. Aga see suur musklimägi, kes karjus alati, mis tuli Tork või? Mhm. No nii, tuli siia. Tu siia, suur poiss.
ja läksid. Sinna sa läksid. Meid kast on ikka borderlandsellikult palju igal pool. Siin on hästi palju. See ongi see element, mida millega võiks nagu aastal 2019 võibolla natuke rohkem vaeva näha. Mm-hmm. Sest nagu neid lootimismänge on hästi palju. Ma mäletan seda, kui... Aastal ilmunud ja neid hästi paljud oskavad seda paremini teha. Kui esimene Borderlands tuli, siis see moment, kui sa sealt enesest esimesest välikäimlas pumba võtsid omale välja. Mm-hmm. See oli siuke nagu mingi keegi sittus pumba välja. Jaa, aga nüüd kujuta ette, et see on ainus nali. Jaa. Kurb. Mina olengi praegu nagu momentis, kus ma ei oska soovitada Borderlandsi kellelegi, aga samas ma tean, et ma esimesel võimalusel ise arvuti peale hangin selle omale, oma elukaaslasele ka hangin selle, selleks, et me saaks seda kahekesti koos mängida. Ma arvan, et see on okei. Okay. See on väga hea deal, mis ei sina oled. Kehp sniper. Ramps. Miski pärast siiski kogun neid ja müün maha ja siis ei tee selle rahaga mitte midagi peale selle, et ostan... Uut rämpsu. Ei, ostan seljakotti ruumi juurde, et ma saaks neid rohkem üles korjata ja maha müüa. Surnud ringe. See on suhteliselt surnud ringe. Lõpuks tegelikult on see täiesti debiilne, mida ma teen. Aga poogen. Kui sul antakse võimalus kõik üles korjata, siis sa loomulikult teed seda. See on suht haigus. Sest kui ma mängisin Witcherit, siis mul oli samamoodi, et ma ju pidin ju kõik need kapid mingisuguse talumajast ala mingid küünlaid ja lusikid. Kõik asjad pidin ära korjama. Sest et miks mitte? Kirjutasin kunagi levelisse ka sellega. Mul oli ka Bioshock Infinite, see oli probleem. Falloutis on alati see teema, et kurrat, aga selle eest saaks ka raha. Selle saab terve dollari, või noh, tähendab Falloutis, siis selle saab terve kuredi pudelikorgi. Sul läheb elusid, elud. Aa, jah, õige, ma ei näe ju. Ma julgen riskida, kuna ma ei näe, millega ma riskin. Ma ei näe panuseid. Nüüd me ootame enda koerakese taaselustamist. Ma ei ole seda veel kellegi teisega koos mänginud. Allaniga võtame selle teekonna mingil hetkel ette. Mm-hmm. Siis saab teisi tegelasi proovida ja siis saab näha, kui parem on kellegi teisega koos mängida. No, minu jaoks on see ikkagi üks seda sorti žanr, mis kahekesti koos mängides on rohkem kui kaks korda parem ja neljakesti on siis veel rohkem kui neli korda parem mäng. Ma vaatasin, vist oli vist... Critically video, kes teeb seda moist meterit, vaata. Mm-hmm. Ütleb, et nagu selle, et põhimõtteliselt on nagu koera sitaga mängimine ka lõbus, kui sa teed seda koos sõbraga. Et nagu, et hea mängu tunnus on see, kui ta on lõbus ka üksinda mängides. Mm-hmm. Oi, mis seal on? Oho. Keegi läks kodus ära. Aga siuke siis on Borderlands 3? Jah. Kunagi jõuab ka õigesse arvutipoodi. Arvutimängupoodi. Lõpuks ameti. Jah, tuli see koostuslik nali ka ära teha. Mm-hmm. Aga näeme järgmine video. Tšau. Tšau.